Halo, boa noite ba kolega sira hotu. Hamutuk ha'u Kazi, ho ha'u-nia atividade sira hotu. Só gasta tempu izi hamutuk ho alin Edi. Akompaña nafatin ami-nia atividade iha ohin kalan ne'e. Hamutuk ha'u spend ha'u-nia tempu izi. Jangan lupa subscribe no nafatin like channel. So, to'o tiha ne'e ba treinu ohin kalan nian. Hamutuk ho alin Edi, ne'ebé mak akompaña ha'u treinu ohin kalan. Thank you, guys.